Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫинче ҫичӗ ачана ҫапса хӑварнӑ. Телее, пурте сывӑ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗччен шкул ачисем ҫуркуннехи каникулта. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем канмалли кунсенче черетлӗ рейда тухнӑ. Вӗсем тӗрлӗ асӑрхаттару паллисем илсе тухса водительсене хӑйсене ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине тепре аса илтернӗ. Тепӗр чухне общество транспорчӗ те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Акӑ пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче 17 сехет те 22 минутра троллейбус 16 ҫулти хӗрачана ҫапса хӑварнӑ. Кунта водитель айӑплӑ, шкул ачине сыватмӑша ӑсатнӑ. Ҫавӑнпа профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Внимательно надо быть, да? Да, да, да. Наша задача самого внуки бегают. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем Шупашкарти 57-мӗш шкулта ӑс пухакан ҫамрӑк инспекторсем асӑрханӑр каникулсем, ҫул ҫинче тимлӗ пулӑр, ҫуран каҫмалли вырӑн тата ытти чӗнӳсемпе тухнӑ. Водительсене хӑрушсӑрлӑх йӗркипе тепӗр хут паллаштарни пӑсмасть теҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем каникул вӑхӑтӗнче килте ларма юратмаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май пушшех урамра уҫӑлма кӑмӑллаҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе тухасран руль умне ларакансен те, ачасен те тимлӗ пулмалла теҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Кадет шкулӗнче ӑс пухакансене вӗсем кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен вӑя кӗнӗ ҫул ҫӳрев йӗркисен пуххине парнелерӗҫ.